Ce matin, c'est encore la lumière qui me réveille. Je peine à ouvrir mes paupières. Mon cœur s'affole un peu. Je frotte par automatisme, histoire de prélever ces fluides qui se solidifient dans la nuit. Ça n'a pas la même texture que d'habitude. C'est un peu plus épais, encore mou par endroits, un peu cassant à d'autres. Putain d'allergie. J'y mets plus de force. J'arrache quelques cils et enfin les yeux font leur boulot. Ils examinent la substance. En vrai, ils sont court-circuités par les narines, car l'odeur est puissante et je la reconnais immédiatement. C'est celle de la sève. Alors je parcours mon corps avec mes mains et j'en inspecte tous les recoins. La peau, là où il y avait des poils, est dorénavant recouverte d'aiguilles. De jeunes aiguilles vert tendre, toutes douces. Un, ne pas tomber sous le charme. 2, écouter. 3 racines. 3, abandonner les idées mortifères pour embrasser des idées conifères. 4, laisser le mycélium prendre entre les bois de pied. 5, se dresser pour trouver sa verticalité. 6, prendre des feuilles. 7, envoyer du bois. 8, trouver son soleil. 9, aller à Photomaton faire une photosynthèse. Tout cela pour devenir un être vivant. Cette grosse pierre au milieu de la grotte des Sarrasins m'attire. Comme une table accueillante, 4 angles droits ou presque, elle a l'air de m'attendre depuis la nuit des temps. Un rayon de soleil pourrait presque faire apparaître un sourire sur sa tronche grise. Je la touche, elle est froide, mais pas glacée. Ça m'étonne. Je touche encore, caresse un peu, j'insiste. Je semble percevoir un léger frémissement. J'écoute encore, je l'écoute. Elle parle. Je veux partir d'ici. Ah bon? C'est pas bien, ici? En faire le tour, pas glisser, pas tomber. En faire le tour, en faire le tour, en faire le tour. Le tour, en faire, pas glisser, pas tomber. Tous partis. Même pas un chat, même pas un chien pour te rattraper si tu tombes. Trou noir, eau vive, même pas les mots qui viennent pas, même pas les tétards noirs, tout petit, pas faire le tour, trop peur, trop vide, trou noir, et là-haut. Qui te regarde? 1000 cailloux millénaires, qui? Invisible, qui regarde. Moi, pas là, pas glisser, pas tomber, faire le tour du noir. Comme un animal, les ouvrières ne voient ni le jaune, ni le rouge. Vol surplombant les restes d'une collation tardive. Nectar, sucré sur la table, contournement de bouteilles, verres et de tasses au fond tachés de café. Rondissement, virevoltante, ricochant contre les parois des vases. Puis de lumière striée, baignée du soleil naissant. Les ouvrières ne voient ni le jaune, ni le rouge. Plongée succulente, enivrante de poudrée rose, le festin. Retour à l'appel verdoyant des pâtes lourdes de pain. Les ouvrières
ne voit ni le jaune, ni le rouge. Je fume. Tu fumes. Vous. Fumier. Feuilles froissées. Froissement léger. Ombre portée à travers les frondaisons. Et là, ton œil craintif de musaraigne sous les racines. Le battement sourd de ton cœur. Froissement léger. Béance. Chemin aux pierres moussues. Taches de lumières avalées. Béance. Pente ravinée, racines plongeantes. Béance, déracinement, corps écartelé. Vide sous les pieds. Pensez comme une prairie. Pense bête de fleur en fleur. Des tréfonds de l'humus primordial, de la terre féconde, puis empoisonnée. Pensez comme une prairie qui souffre de la perte de ses graminées. D'une prairie odorante qui, muette, subit les ravages de ses veines du toxique venin ainsi distillé. Pensez comme une prairie qui se souvient d'avoir offert le gîte et le couvert à une infinité d'espèces s'enrichissant mutuellement. Pensez comme une prairie qui résiste et puise dans ses sols profonds l'énergie salvatrice du renouveau collectif. Pensez avec. Pensez ensemble. Pensez prairie. Pensez communauté végétale, dominée par les herbacées, foultitude d'herbes, diversité de genres. Pensez comme une prairie en survivance pour préserver ce qui reste, pour encore rouler sur ses pentes, nos corps mêlés à la fraîcheur de ces grandes herbes folles. De l'eau comme de l'huile mouvante. Fleuve épais qui s'allonge et s'étire d'eau tourmentée qui se rejoignent pour converger. Mouvement permanent, rapide et lent, poursuivant la même direction, heurtant avec souplesse et harmonie troncs d'arbres, péniches ou coteaux. Mouvement dansant et tournoyant, inondé de lumière qui perce par le toit gris du ciel. Deux fleuves qui se rejoignent, s'entrechoquent et s'en mêlent sous les feux en pointillés, or et blanc du soleil. Les eaux et le ciel s'imprègnent, les unes teintées de vert et de bleu, tantôt sombres et tantôt étincelantes, le ciel impétueux jouant de ses lumières jaillissantes. À la confluence, petit bout de terre pointé, où seuls mes deux pieds sont amarrés, tout s'élance et se transforme, s'agite et danse vers un horizon sans fin, aux mille reflets. Pour finir la transformation, il faudra encore beaucoup de temps. Peut-être faudra-t-il essayer en différentes saisons. Mais devenir un arbre, c'est être patient et vivre longtemps. Cela tourne un peu, c'est normal. Ralentir le souffle, respirer toutes les 20 minutes, au rythme de la sève. Penser écorce, épaisseur, solidité, verticalité. Étirer les bras branches, allonger les doigts feuilles, prendre de la hauteur. Laisser l'oiseau se poser sur la branche, l'écouter, tintinabuler. Pendant la nuit, se répéter. Je est un être, planté là, depuis des générations. Je, dans un alignement de être, attendant le coup fatal de la hache. Je, rompu aux tempêtes de neige. Je, élancé dans les frondaisons. Je, marbré de hiéroglyphes. Je, échevelé. Je, à l'affût des ombres, prêt à accueillir les jeunes pousses, les plus tendres, les plus grasses, les plus juteuses. Herbe, me vois-tu? Herbe, me voilà. Si la deuxième tentative n'a pas marché, essayez une méthode plus expérimentale.
Pourquoi pas la tête en bas faire le poirier? Et pourquoi pas se secouer comme un prunier? Et pourquoi pas se déraciner tel le chêne en tempête? Et pourquoi pas oser pleurer comme le saule, tête en bas, pied en l'air, chahuter, bousculer, être cet arbre? Se couvrir un pied de la terre qui l'entoure, le fixer dans le sol, enraciner les orteils, rester sur une jambe, ne plus bouger, attendre. Inspirer sur 3 temps et suivre le chemin de l'air qui entre par le pied. Bloquer la respiration sur 3 temps. Expirer sur 6 temps et suivre l'air dans le chemin inverse. Sentir le pied qui s'enfonce dans le sol, laisser le mycélium prendre entre les doigts de pied. L'eau s'écoule de tous les pores interconnectés de la pisse vieille. Suintement, désagrégation des matériaux les plus tendres. Brisures, éboulis, roulements, rebonds, chocs, échos en cascade, tremblements. De la faille écartelée, la pisse vieille libère ses eaux. Mugissement, bouillonnement de la vie surgit du ventre de la terre. L'alerte est donnée. Cri strident d'une chouette effraie. Sifflet du jet, Serpent et marmotte en réponse. battement d'ailes, Les corneilles criaillent. un cerf râle, Lapin, lapine et lapereau couinent. les renards jappent, Les sangliers grognent. vrombissement des temps, Jacassement des pies. gémissement des mésanges. Hurlement du loup. La lumière s'obscurcit, soulèvement de feuilles dans l'air glacé. Il paraît que le soleil ne reviendra pas. Il paraît que le trou de l'abîme regorge de femmes violées. Il paraît que le pape François a asséché la mer Égée pour permettre le passage de migrants entre la Grèce et la Turquie. Il paraît que la mer Adriatique est fermée. Trop de noyés bouchent l'entrée du port de Bari. Qui gouverne le monde? Une bande de potes? Une armée de conquérants? Un ramassis de mecs? Un simulacre de chef d'État? Des ignorants inexpérimentés, incultes, nuls et non avenus? Corbeaux, freux et choucas des tours. Oiseaux couleur de deuil. Oiseaux! Ça répète, ça raconte, ça métaphore, ça cadence et ça galope. Ça dit les émotions de moi en vol. Les distances parcourues. Les courants d'air pour s'économiser, les dangers, la faim, la prédation. La position des étoiles, les levées et couchers du soleil, les aurores boréales. Les feux de forêt, les gaz accumulés dans l'atmosphère, le réchauffement de la planète. Excitation de l'Assemblée. Pourquoi pas une assemblée citoyenne interespèce entre humains et non-humains? Et pour s'informer, réfléchir et soumettre nos points de vue. Mener à bien des actions rapides et efficaces. Exactement comme les soulèvements de la terre. C'est à toutes les espèces de s'exprimer, de prendre des décisions et d'être écoutées. C'est Retour vers le futur antérieur d'une Guyane oubliée, moulin d'Angkor-Wat, dieu pulvérisé, écume de la mort qui rôde. D'un côté, le plat plan d'eau nébuleux, de l'autre, la gorge bruissante des eaux. Pas ensablé dans ce qui fut, enquisté dans ce paysage revisité, ces années de rien faites de tout. Ce que j'y vis et vécu, maintenu maintenant, enserré dans la moiteur des lianes. Pierre d'angle inexpugnable de moulins aux parois effondrées, alors dressés par l'orgueil d'homme fondateur, et vomissures de mousse, chaos minéral végétal, jungle jurassienne. N'a pas eu lieu. Renouveler l'opération à la prochaine pleine lune.
percevoir enfin la sève qui monte. En silence et sans bouger, accorder la musique du son, tailler son tronc pour que la sève s'écoule doucement, rester quelques minutes, notre poignet contre son écorce. Si vous avez choisi d'être une espèce qui pousse solitaire au milieu d'un pré, il faudra bien penser qu'arrivé à l'âge mûr, vous devrez accueillir, suivant le lieu, vaches, pique-niqueurs ou amoureux. Le point le plus important est d'attendre une nuit de pleine lune et de partir joyeusement s'isoler en forêt. Étirer ses bras, respirer à nouveau 6 temps. Pour en faire un frère de sang, tailler son tronc pour que la sève s'écoule doucement. 9. Se couper la veine du poignet pour mêler notre sang à sa sève. 10. Rester quelques minutes notre poignet contre son écorce. La toile cirée du chapiteau n'est pas jaune et rouge, mais verte et grise. Cirque naturel. Explosion de verre. Il y en a partout. C'est une cascade de verre. Je ne sais pas par où commencer. Où poser mon regard, mes fesses, mon carnet de voyage, mon moi, mon tout. Si la langue des Inuits possède un flux de mots pour décrire la neige et la glace, les Jurassiens devraient en cataloguer quelques pages de dictionnaire, rien que pour parler de cette couleur qui impose son parfum devant ma petitesse. La forêt d'émeraude n'est pas si loin. Trop de vert tue le vert ? Bien au contraire, il l'enrichit, lui donne relief et épaisseur. Il y a du vert dans l'eau, il y a de l'eau dans le verre. Seul le ciel n'est pas vert, il est gris, comme la roche. Pas de ce gris triste que l'on attribue facilement au ciel souffreteux, mais d'un beau gris, noble, presque joyeux. Lui aussi a son mot à dire dans cet antre de lumière. Il met en avant la couleur omniprésente. Le vert se prend maintenant à déteindre sur les personnes alentour. Le orange fluorescent de l'un devient vert de gris. Le jaune intense de l'autre vire au vert bouteille. Moi-même, habituellement parée de rouge, je bascule pleinement dans le vert menthe. Bientôt, je nagerai comme un poisson dans l'eau, libéré de son bocal. Me voilà d'un coup épris d'une soif venue d'ailleurs. J'ai envie de boire une gorgée de cette couleur. On sait de la neige comme de la mort qu'elle a une odeur. Le vert aurait-il une saveur ? Je me dis que cela pourrait ressembler à un sirop doux amer, plaisir et peine mêlés, réminiscence de l'enfance, vague lointaine d'un espace-temps où j'oscillais entre l'insouciance de l'ange et la gravité d'un être déjà ancré. La Loudé coule, ma salive s'assèche, les vulves de ses eaux basses s'agrippent à la rosée du ciel. La Loudé rives ensablées, mes muqueuses pleuvent sur ton sang usé, pleurent tes seins creusés, pleurent tes larmes vertes, pleurent tes suées ombrées, pleure la belle aux eaux d'ornans.
Je suis? Qui suis-je? J'existe? Quel être vivant m'habite? Comment retrouver mon vrai moi? Je suis née, paraît-il, dans une rose du jardin de mes parents, un matin d'automne. Quelle idée de raconter cela aux enfants. L'enfance et l'adolescence s'écoulent avec insouciance. Je suis douce, fraîche comme la rosée du matin qui tisse sa toile de perles scintillante sous les premiers rayons du soleil. Je suis libre. Et il est arrivé. Il est l'araignée qui envahit ce réseau de fils fragiles, une vraie menthe religieuse au masculin. Je suis aveuglée, hypnotisée. Il s'installe dans mon univers et au fil du temps, il devient caméléon. Les couleurs de ses humeurs, je les connais par cœur. Tantôt tout est rose, c'est comme si un vol de flamants m'inondait. Tantôt, le ciel s'assombrit et les corbeaux noirs s'invitent. C'est ma vie. Malgré tout, je suis l'hirondelle qui construit son nid jour après jour. Je suis les racines de l'arbre où la famille grandit. Je suis le roseau qui plie au gré des tempêtes mais se redresse toujours. Je suis comme une proie, prisonnière habituée à ses couleurs. Soudain un éclair, un déclic. Je me réveille. Cette transformation me laisse indifférente. Je veux résister, me libérer, en un mot, vivre. Je me libère tel un animal enragé pris dans un piège. Exit le caméléon. Je suis alors la chenille qui redécouvre le monde. Je suis le papillon qui virevolte. Je suis l'abeille qui butine de fleur en fleur. Je suis une coccinelle, bête à bon Dieu, qui s'envole vers d'autres horizons. Je suis une cigale ou une fourmi. Les deux m'attirent, tantôt travailleuse ou fêtarde. Je suis toujours racine, avec un arbre qui grandit, grandit. Ma vie est un arc-en-ciel. Les mots. Le sablier. Le silence est d'or, l'enfant rit, puni. L'enfant rit jaune. Les mots tuent. Rester derrière la porte close. Mots de misère, mots de malheur. Dormez les mots. Et ces valises, pleines de livres inaccessibles. Les livres du Père. Les mots, silence. Elle le regarde lire à travers la vitre, immobile. Dans son fauteuil brun, il lit. Rien ne doit troubler son repos. Sa respiration est si courte. L'air lui manque. Elle observe ses mains fines caresser les pages, mais il ne la voit pas. Il lit. L'enfant suit les volutes de tabac gris dans ce huis clos où tout est tu. Les mots d'hier et d'aujourd'hui se résignent au non-dit. L'enfant se tait, s'abandonne au silence et l'étouffe. Son corps muet crie, il veut du langage, sortir de l'air vicié, elle a froid dedans. Au-delà du couloir, une voix. « Va chercher le pain, Mona !» Elle a 6 ans. La pièce argent dans la main gauche, elle court sur le trottoir. Pour la première fois, bouche ouverte, l'air remplit tous ses vides. Elle sent les limites de sa peau, elle rit, elle court, ses petits pieds hors sol, elle a chaud dedans, elle rit et vole jusque là-bas. Et pour toi, ce sera, à bout de souffle, une baguette, s'il vous plaît. Interdite, elle entend sa voix, des mots sont les siens. Elle a peur. Mais l'autre qui parle l'a entendu dans cette première rencontre du dehors. Baguette en main, elle repart, Mona. Elle court, le corps délié. Sur le chemin du retour, sa pensée se libère, son souffle porte ses mots, elle chante. Elles ont trouvé la voix de l'autre. Il la dévoile et elle court, elle sait désormais que la vie existe en elle. Elle sent le mouvement infini de tous les êtres, des arbres, de l'eau, des nuages.
Goutte à goutte continue des larmes de la vieille qui ne peut pas pisser. D'année en année, le front de montagne s'asséchant, ruisseaux, lacs, zones humides, gouttes de transpiration des fougères, oseille, prêle, véronique, myrtille, mousse, sauge, n'infiltrent plus qu'à minima ces voies d'écoulement. Prisonnière du calcaire, elle cherche une issue. S'immisçant dans les porosités de la roche, mélange intime de marnes et cailloux calcaires accumulés, ancien banc de coraux déposés par la mer Méditerranée. Là, il y a des arbres, des arbres, des arbres. Les uns sont verticaux, êtres pas encore feuillés. Quelques épicéas touchés par la maladie ne sont plus que des souvenirs, mais tiennent encore debout. D'autres sont tombés et restent accrochés en oblique. Dans le lit du ruisseau, il y en a qui pourrissent en tas, troncs et branches entrelacés. Est-ce une image de la vie ? Tout d'abord, aimer la nature, notre propre nature, se respecter, choisir l'arbre, avoir assez de cheveux pour qu'ils deviennent feuilles, avoir l'esprit artistique et une palette de couleurs assez large pour les moduler au fil des saisons, avoir une santé résistante à toute épreuve, avoir le bras long, s'aimer car les arbres s'aiment, une alimentation équilibrée pour grandir et dépasser la tour de Babel, avoir le flair pour sentir des odeurs séductrices, s'émerveiller pour embellir la planète, aimer l'amour pour tomber amoureux des arbres et de la magie pour vivre à fond l'extraordinaire expérience. Essence de percussion d'odeur. Feuilles mortes, rivière vivante, jeunes ronces dressées, je suis là figé. Parure recroquevillée, torturée par le froid hivernal. J'entends le cliquetis de la glace qui grelotte, pendue à un bâton agité par le courant qui file. Je suis la jeune pousse qui, dans le lit de l'humus, étend ses racines et, dans un mouvement sonore de toute beauté, à mes pieds. Je resterai bien un moment dans cette parenthèse verte et humide, mais le froid me pénètre et je n'entends pas d'oiseaux chanter. Ont-ils peur du bruit, ou le bruit couvre-t-il leur chant ? L'eau coule, ricoche sur les rochers, filoche sur les dalles ou bouillonne là où, après la chute, elle tape sur l'eau qui aurait pu être dormante. Et quel est ce grondement sourd que l'on entend plus loin ? Je ne vois ni l'endroit, ni la forme. C'est sûr, il n'y a pas de poisson. J'ai froid aux pieds qui s'enfoncent dans les feuilles mortes mouillées. Je ne suis pas invitée à m'asseoir, ni même sur la mousse pourtant épaisse. Je la vois partout, sur les troncs, sur les rochers, sur les dalles plus bas. Que sont venus faire ici les Sarrasins ? Inspire sur 3 temps et suis le chemin de l'air qui entre par tes pieds. Bloque ta respiration sur 3 temps. Expire sur 6 temps et suis l'air dans le chemin inverse. Sens tes pieds qui rentrent dans le sol. Étire tes bras. Respire à nouveau comme la première fois sur 12 temps donc. Étire à nouveau tes bras et sens qu'ils vont plus loin cette fois. Renouvelle 5 fois cette opération. Sens comme tu t'es allongé considérablement. Reprends une respiration normale. Tu ne sais plus si tu es horizontal ou vertical. Les gouttes sur les feuilles, perles fragiles frissonnant dans le froid, se sont transformées en ruisseaux chantants. L'eau s'agite et se fraye un chemin, saute de cascade en cascade dans un théâtre figé. Contraste du clapotis, de l'écume au milieu du tapis moussu. Il a recouvert la roche, formant de petits fauteuils accueillants. Quelques petits sapins derniers nés sont parvenus à pousser dans le décor enchevêtré des arbres tombés. Échoués dans les pentes, recouverts de mousse, jeunes feuilles vert clair qui poussent à côté de celles brunes qui sont déjà retournées à la terre. Contraste.
Des bonnets verts, gris et roses, pompons vers le ciel ou concentrés sur leur carnet, des lutins silencieux observent, scrutent et hument ce coin de nature isolé. Contraste. Chemine, cheminera, cheminerai, sous mes pas vibration d'une feuille de charme, habillée de tous les vents du monde. Mes empreintes de pas portent notre terre, activation d'un sous-sol en deuil, hommage à toi le grand fertilisateur. Sa chevelure reverdit, elle, l'arbre agrippe ses branches, elle saisit ses mains de forêt, elle s'élève au gré des ramures, ses lèvres de mousse, sa vulve de pierre luit, son cri rebondit sur les éclats du ruisseau. Le glougloutement des eaux s'infiltre dans la mine de son crayon. Sa salive est une cascade de mots sans histoire. Un tourbillon d'eau vive distille, tamise le flux de son sang. Dégoulinade des vers multiples, glougloutis d'une langue de roche. Et cette goutte, et cette goutte, et cette goutte, et cette goutte, suspendue à son dernier souvenir. Et cette goutte, et cette goutte, et cette goutte qui, là qui tremble sur la peau de ses doutes ataviques, chemine, cheminera, cheminerai, jouer à saute-mousse, bêler sur le tatouage d'une roche pirate. Feuille morte, tout d'abord, rivière la vivante, nature, jeune ronce dressée, je suis là, figé, choisir l'arbre. Et pourquoi pas se déraciner tel le chêne en par le froid, Et pourquoi pas oser pleurer comme le j'entends le saule, cliquetis de la tête en bas, glace, pied en l'air, chahuté, Il paraît que le trou de l'abîme regorge de femmes violages de mousse et, dans un mouvement sonore, il y en a qui pourrissent en tas, Sentez votre verticalité, vos pieds dans la terre. Les gouttes sur les feuilles perlent fragilement résonnant dans le froid se sont transformées en ruisseaux chauds. L'eau s'agite et se fraye un chemin, saute de cascade en cascade dans un théâtre de tout votre contraste du clavier les fils rouges du tapis Un cri strident d'une chouette effraie. Sifflet du jet, Serpent et marmotte en réponse. battement d'ailes, Les corneilles criaillent. un cerf rase, Lapin, lapine et lapereau couinent. les renards jappent, Les sangliers grognent. rombissement des temps, Crissement des pies. gémissement des maisons. Hurlement du loup. Renouvelle 5 fois cette opération. Sens comme tu t'es allongé considérablement. Reprends une respiration normale.